Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena cittaṃ sampādetha. Mayaṃ bhante vibhūti upasantiyā sabbasampatti siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbaantarāya vināsāya sabbaupaddava vināsāya bhave dīghāyu āyuko citta ojo adhiṭṭhāno parittaṃ uttamaṃ. Dutiyampi mayaṃ bhante vibhūti upasantiyā sabbasampatti siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbaantarāya vināsāya sabbaupaddava vināsāya bhave dīghāyu āyuko citta ojo adhiṭṭhāno parittaṃ uttamaṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante vibhūti upasantiyā sabbasampatti siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbaroga vināsāya sabbaantarāya vināsāya sabbaupaddava vināsāya bhave dīghāyu āyuko citta ojo adhiṭṭhāno parittaṃ uttamaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavana-kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana-kālo ayaṃ bhadantā. Parittassa dhammassavana-kālo ayaṃ bhadantā ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā yattha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇavano vivuttā sabbakālaṃ. Ete āyanto devā varapāṇabhūmiṃ virūḷhadevassanto santo santosahetu munivaravacanaṃ sādhavaṃ gamusamāgaṃ. Sabbesu ca āṭṭhapādesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā ādapatantu ārogyāsu viseseto. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā ulaṅkhitato vā asappurisato vā caṇḍahatthi-gajja-miga-goṇa-kukkura-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṇaṃ gaṇhantu devatā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Yaṃ maṅgalaṃ tadassāhi cintayiṃsu sadevakā, sattānaṃ adhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbadukkhahithatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Konāgameyya tatra devatā bhikkhantā ārattiya abhikkantāpannā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tena upasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañ ca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etena labhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhaṃ rakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttaramasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhaṃ rakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷho, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhaṃ rakkhantu ārogyena sukhena ca. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, pañcasānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhakasampatti, saggasampatticeva ca,ṭhātu ceva sampatti, iminā te samijjhatu. Sādhu, sādhu, sādhu. Sabbamaṅgalaṃ, sabbapāṇapuññamittānaṃ, sabbe tilokavahā dosamatesa nindā sabbantarāyo yo dosso vinassantaṃ buddhānubhāvapabalena yato nasa. Sabbamangalaṃ uppannaṃ dunnimittaṃ sabbe tilokavahā dosamatesa nindā sabbantarāyo yo dosso vinassantaṃ dhammānubhāvapabalaena yato nasa. Sabbamangalaṃ uppannaṃ dunnimittaṃ sabbe tilokavahā dosamatesa nindā sabbantarāyo yo dosso vinassantaṃ saṅghānubhāvapabalaena yato nasa. Samāgatā idāni kusala-kammāni tumhe jānātha, o sundari mahāpaṭhavī, sakkhī hotu, bhavatu, tiṭṭhatu. Tomar paribarik suk, shanti, mongolor lai ei mohoti punyo onusthan, osto poriskar dan, Buddho murti dan, bibidho dana onusthan. To jai hok, bekkune ami je kamona gori, asa gori je suge thebar lai, suk shanti obosthan guribar lai, dole dale jate amar ei je paribarik jibon hok, byaktigoto jibon hok, jate suge oi, bekkune ami se kamona guri. Te, to iyen hoda age abar chirodin bole haro somare no jai, suk duk bole thai. To Buddhoi prothome age dukkanore age iye olo bole abiskar gojje. He, prothome hoyede ei je dukko sotto anore abiskar gojje. Dukko sotto, te dukko sotto an abiskar gurinei guri hoyede, tahole ei jibon olode dukkomoy hoye. Jonmo dukko, jora dukko, byadhi dukko, moron dukko, spito bostu olab jonito dukko, songkhepe poncho upadan skondho dukko, dukko hoye. Mane surilanoi dukkomoy, ei je iyan poncho upadan dinei gothito, pachchan upadan, ei je rup, bedona, songga, sanskar, bigyan, ei ama dehoan olode pachchan upadan dinei gothito. To ei dehoan oyede hi dukkor adhar oye. Te ami ei je swabhabik bhabe suk kamona gorleyo, hintu goratei amar dukkomoy jibon. Te dukkomoy, ei je nitto ekkan na ekkan thai. Hoito jodi jonmo grohon gorana o dukko oye, mrittu boron gorana o dukko oye. Tar poripekkite aro hi oye, rog byadhi to ageyo age. Jora byadhi ei dukkoni to ageyo age. Aro hi, aro olode hi, jodi honno biye manuccho jodi ei je baidu ele ba opriyo songjog, honno biye manuccho o guri hi baidu ba ta loi utho bosa guri gor, se o dukko no na. Abar jodi hojpiye manuccho jodi biyog ole mane, orthat jodi apon manuccho jodi mrittuboron olegoi ba bicched olegoi, tole se ek dukko noi. Se hoto ha hudai, hanna hadi sole, hojpiye manuccho jodi mara gele mane, jen bo elle ekko piyonge, ei je Facebook-ot piyonge, ta pobo mara jiye, ta pobo hon jagat mara jiye, belare puri no parong. Ta hi hoye, se putro soge oi sado ugure tin tala ugure to udile jam degoi. Pobo no lumo de, te age jam degoi. Hindu mile bo ai. Tole so, putro sokkan hoto ekkan dukko. Tole, ei je priyo bicched dukko. Tar pore ei je poncho upadan skondho dukko oi. To ei dukkoni ode dukkor ei je karono age, ini huttun sristi or, ei je Choturarjo Sotto Arjo Ostangik Margor moddhe ini bornona gojje. Te ini karono age, ar iniyo ei je nibriti guribaro hi upai age. Se upaiyan olode hi, oi je Arjo Ostangik Margo pode. Iyani hoyede hi, sommok bakko, sommok dristi, sommok dristi, sommok bakko, sommok kormo, sommok ajib, sommok byayam, sommok sriti, sommok somadhi, ei dhoronor astoan podeyoi hi oye, je porichalito guriballa hoye. Then hi sommok dristi, je jiyan ami degi, siyan jothajotho dristi noi. Loukik dristiyo age, abar dristi dui prokar, loukik dristi ar lokuttor dristi. Jiyan ami sochorachor degi, siyan sothik dristi noi, siyan olode bhul dristiyo oi pare. Enike ami ditte ei manuccho ba ei manuccho hub dol, Ei manuccho hub dol. Tare ami pebar lai boli ba tare ei je pebar lai boli ami hoto iye no guri na. Tole hodde jodi oi gyano dristinde jodi sacche oi, sommok dristir maddhome jodi sacche oi, siyan olode hi, ei je bana hode 32 prokar osuchi podartho dara ekko manuj. 32 prokar osuchi podartho dara gothito. Tole ei je siyanor ei je se iyegan utponno guri, se dehoanor proti thik jemni sibe olode hi 32 prokar osuchi podartho dara gothito, thik muiyo se dhoronor guri osuchi podartho dara gothito, ei je 32 prokar. Tole jodi ami hi guri, siyan jodi monot moddhe utponno guri, tole sibar proti amar hi oi, asokti komi jai. Ebong ki amar ei je iyanor proti, soriror proti ekkan ki asoktiyan komi jai. Soriror proti, ei soriran je ami oto iye no guri na, oto mane iyanore ei je rokka guribar hoto kichu guri, no na? Te jodi oi jara dhyan goron, bhabona goron, idu olode bhabonar kariyonollai bej olode projojjo ei iyegan. Bhabonar kariyon jokke ei dhoronor jokke dhyan sadhona dhyan sadhona guribar, dhyan sadhonar khetre jokke ei je nijo dehoan loi jokke ei je bishesh bhabe bidorshan guribak ba ei je bishesh bhabe gyan utponno gurinei dibak, tokke sekke tar hi atte atte guri hi oi, ei je siyeni ei je oi iyanor proti asoktiyan homi jai oi. Tole jokken asoktiyan homi jeboi, to onittota bej guri upolobdhi guri pare. Te jemon ei dehogani ei onitto, dukkho, onatma, ei se gyanan tar jadi madi utponno oi. Onitto, ei dehogan hono nitto noi. Ei je ami, ei je siyonor lokko, siyonottun dhuri hi oi, ei je poribortito oi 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 ejitte no na. Ekkon siyon olokke ek seyara elo, sittun arekkana dangor onei arek seyara elo, sittun arekka dangor onei arekkana elo, arekku beji, attani, iye, sidi sidi or, galleba sidi sidi or, sulani pai jalloi, ei je, dattun puri jadonnoi, no na? Ei je onittota, iyen amar iyenor moddhe hi oi? Upolobdhi oi. To onittota upolobdhi jokke obo, tole oi je onitto dukkho hulunge, ei je dukkho, ei dehoan mana dukkhomoy. Ei dehoanot hi? Hono dukkhomoy, ei dukkho sottoan upolobdhi guri oneke hi goron, sekke jodio ba iyen Buddho mana gojje, iyen thik noi, je pottan tara obolombon gojjon. Emon bhabe tara upolobdhi goron, mane nijerai hi goron, attohotta goron. Kintu Buddho hoyede attohotta siyan gorana thik noi. Onitto age sotti. Kintu se sottoan jani nani totto hi gora poribo? Ei je sommok pothe porichalito owa poribo. To se dhoronor guri jokke jebak, toile sekke oi je dukkho sottoan upolobdhi guri oi nirban margo pottan hi oi? Sohojei adi jebar nai. Ei sommok dristi, sommok songkolpo, ei je sommok songkolpor moddhe mane sot songkolpo ar, sommok bakko, mane sot hoda, ei je Panchashilo do hoye, je mije hoda no hobar lai, tole ei mije hoda no hobar lai, tai ei sot hoda hobar lai, tai mije hodar moddhe jodio ba ami hub siyanore, ei je ekkore homo gurutto di, onek somoy, ei je oi noi mije hoda hobele. Kintu ei mije hodar darai onekkani amare hi gore, khoti gore. Byaktigoto poribarot do hei, samajik do hei, jatigoto khetre yo hei. Then byaktigoto bhabe so, jodi prothomei to jodi mije hoda hocche, prothomei nege muge bicche jadi odo na. Hobabe, tomare mije hoda, tare bicche ni. Nekkuyo bicche jodo na, mukkuyo bicche jodo na. Tarpor aro se pore ni agon attiyo sojon. Te nijo ghoro manuj jokke bicche no jebo, ar baire manuj jodi bicche jeba, bicche no jeba gar. Jokke ekkano hure diyan jode dhora poribo goi, gai gai tui hi hobe? Oi, obichchedjoggo o dibi. Tole ei je se siyanor proti hodokkon, tarpor aro hi oi? Kerenkar sristi oi. Ekkan mije hoda jodi hoi do, omuke je enne enne guri hotte, omuke je enne enne hotte, noi noi, i mane te enne guri hotte, mude enne guri no ho, tole hi oi? Sini oi jhogra bibad sristi oi. Ta jhogra bibad jokke sristi oi, oi songsaro bhangi jai oi de ba. Songsaro bhangi jai oi, oi je iyon, je paribarik bhabe judo on, ha, oi je sekke sur suri no pore, ma bap no pore, sekke pitok monobhab pani oi, je ei jai oi, no na? Tar poripekkite hi oi? Sittun aro oi je jodi arekkana jodi sode oi, jodi ei je ekkan virtual jugo jodi ekkan mije hoda sari dode oi, o babare, siyen loi tana tani, tana tani guri aro emon bhabe ghotona sristi oi, ei ekkore siyen motamoti samprodayik porjonto ghudi jai oi. Nona, idini ei je kisudin age hodokkani ghotona ghudi no jaiyo na. Ei umukkan oye bole umukkan oye, jelak motamoti ekkore ghor to adam sotto puri dibakkoi. Othocho siyen todonto guri aro sande tara noi yo. He, tara noi yo. Bujjone? Jiune hoito akromon guribatte jiyen siune. Jen iyen moddhe Kumillar Nasimnogoro se ghotonagan. Te oi Onumanye godabo, he? Onumanye godabo, na, na, puranno. Ei je puranno Onumanye thengot tole todon nodi. He? Tarpor oi godabo loi nile gure loi. Te sibe jokke CCTV footage-or moddhe udi jelo goi, ei sande oi je tara. He, kintu se age do uni goda goran puri fele don. Manuj mare feleyon. Tale ei ekkan mije hodar darai sa huddur porjonto ojai oi. Te se onai Panchashilor moddhe mana gojje mije hoda no hobar lai ai. Tale enjori sommok potro, sommok songkolpo, je bibhinno bhabe ei iyani ami jodi onushilon guri de oi, mui ar sini bekkani no jaotte ai. Sini jodi onushilon guri de oi, tahole ami aste aste hi oi sot pode jebong. Te sot pode gele mane kusol kormo sompadito obo. Ar jodi ami siyenir biporite choli de oi, tahole okusol pode jebong. Tahole okusol podeni ami gomon guribong. To okusol podeni jokke gomon guribong, ar hi ami sukkan ami pedong noi. No na? Tahole se hoda hoyede Buddho, ei je sudu ei Gautam Buddho na, otiti Buddho, odiyo nodi, sabba papassa akarana kusalassa upasampada. Sokol prokar pap kormo ki guribala hoye? Borjon guribala hoye. Ar kusol kormo sompadon guribala hoye. Te kusol kormo hi? Ei dhoronor onusthan, ei kusol kormo. Sudu mane ei dhoronor onusthan no bujai, ta ekbare upokar gorana. Te siyeno kusol kormo, tahole ekko hoito osuk hojje, tare hissu sohojogita gorana, siyeno kusol kormo. Tarpor abar hodokkani ei je iye gorana, ei je hui hode bo, oi je tube well ba pipe iye guri dena, te siyeni nitto pani hebakkoi, siyeni olode hi nitto punno sonchoy obo. Tarpor oi rega pani dena, siyeno nitto manuj par obak golale, te siyeno nitto nahi hi oi, punno sonchito oi. Tarpore ei je hijukkon age ei je hono hiyongo jaga iye gorana ba hiyong dan gorana, te iyeno hi sob somoi hi obo, punno hi obode, briddhi obode. Haron init hi guribakke, punno chorcha guribak, dhormo chorcha guribak, onek bhikkhu songho siyan obosthan guribak, onek bhikkhu songho obosthan gurinei guri hi olo ba sodhormo prochar guribak, sodhormo rokka guribak, sodhormo, oi je tara, oi je public-o idu hi guribak, prochar guribak. Ebong prochar gurinei guri public-e jodi ba dayok dayika jodi se dhormore jodi upolobdhi guri paron de oi, tole tarayo sot pode choli pariba, ar sot pode choli choli nijerao hi oba, sukhi oba. Te se olai amattun hi gora poribo de, sob somoi hi, ei je kusol kormo amattun sompadon gora poribo. Pabo kormo hi gora poribo, borjon gora poribo. Nona, tole ami hi oi, Buddho othocho deye de, je indi gele mane suk peba, oi je Arjo Ostangik pot deye de, ar indi gele mane duk peba. Te ami hi guri, se pottani puri felenei ami hi guri, oi duk pebar podoni jei oi. Jei oi de hi harone, oi hoito ama gyan simito, hoito obidyar karone, hoito obidya mane no jananar karone, hoito siyanor proti somyok gyan no thanar karone, siyanor proti somyok dharona no thanar karone, amattun hi oi, oi amar ogyato sare sindi hi oi, dabito oi. Toi dabito onei hi oi, amar oi se dukkor moddhe hi gora pore, para pore goi. No na? Tene ei je ami oi je Buddho othocho mana gojje mije hoda no hobole ebong bar bar hoi ba, kintu ami oi je prai oi hote baddo oi ebong hoi. Hoito sari batteyo hoi, hoito sari no batteyo hoi. No na? Te siyen jodi ami borjon guri de oi, onekkani khetre hi obo? Ei je ami iya olo para rokkito obong. Tarpor aro hi hoye Panchashilor moddhe ei je ikko olo iya olo hi nesa drobbo no hebar lai. Nesa drobbo no hebar lai ikko do iya olo para ama somajor moddhe hodokkani ekkore available oye. Jokke sukkurbar je oi, te icche sukkurbar hille hulustul saliye no pare. No na? Ene deya jai. Toile ikkunu ei sob. Te ami jini Buddho mana goijje, ami sinir biporit soli. Jar poripekkite hi oi? Ei je jiyen pebar jai, je ami suk kamona gori, se sukkanun hi oi? Ami lagam no pei. No na? Te oito ek dagi ekkore naji naji hadon. Toile ek dagi bejodon o. No na? Toile jekke police-e dhora pore, obosta hi obo? To dhuri nejebakkoi. To dhuri neje nejai ontoto pokke, judi neja nodi oi, balukko tenga dina hoibe oi aro. Ar Bhogobane siddhanto judi case ole do, hi, ebar hajira degoi. Proti maje maje, maje maje hajira degoi. Hajira no dile, warrant no ojeboi. Te ibe hoi bojor salibar hono thik nei. Te se iye buai. Tarpore te siyen hoda bad do. Tarpor sharirik bhabe tumi judi so, ei je alcohol je sobdobo judi abbreviation-an judi bhangi sele mane, protiti shobdor moddhe ek ekkan meaning pebo. Protiti shobdor moddhe. Ei je yellow bara sittoniyo, liver cirrhosis, brain stroke, tarpor oi je, ei je bek guri mota ona haronanot ei iyar karone. Then ama iyot moddhe ei je liver cirrhosis ekko mara jiye. Kaile be liver cirrhosis, sidinne mui jiyong. Edinne ene hobor hodon ni hode bande hode de ekka soppodatte, hode ekka ja, ekka sebe ona nai. Hode sana do dorkar. Jini jini siyong goi. Se jini attani duri san hode bek thanda hona oye. Tere ni oi je pressure mabi di sambe, nei meter bo no udi. Ei je duk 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 no gore. Ar mottun ekkena, ei je monot moddhe sondeho oye. Sekkeyo hoda hor. Odi bande hi bujoi? Sekkeyo te je muribo de, siyan hono tar iye nei. Sekkeyo te ode bande hi bujoi? Motte hi obo saribo, saribo hor. Tobuo ekkan monor santona ase muhurtor moddhe. Ta mokkore honge, tumi deri no gojjo, iye nejo. Haspatal nejo. Ei haspatal hanikkon bade, ei iyat anjon. Ei je ambulance-ot anjon, ambulance-ot ani anai, ei huddur jiye mone oi, oi je bondoro iyebo pagot na ojede hobor pang ai. Ei je iyot bhorti guri balode. Ei siyan paro ba ojede hono ba ojede siyan se. Mane durot jei no thangore. To se obosta oi jebo, ei liver cirrhosis-or karone. Ei je blood pressure barede hi karone? Ekko manuj odhikangso stroke gotton. Odhikangso dega jai de stroke gotton. Tole ei tara olo sittun siyeni oi. Te abar siyeni hodokkani oi blood pressure bari jai do, blood pressure karone o sanye o jai oi. Te blood pressure olode hodokkani niyomito jodi daru no hele male, to hodokkani siyeni bari jeinei jeinei e sanye o jai oi, stroke kani o jai oi. Te siyeni oi je iyettun oi, oi je ei se hana ai, oi je mok hele sittun o jai oi pressure. To tobe siyeno bepar no, hodokkani abar high pressure tension onne, tension ottun oi to ma, oi je iyettun o, oi je manosik sapottun o ini o jai oi. Tole ei dhoronor ini sini gudi jai oi. Tole ini sharirik bhabe. Se jodi siyan jodi hele male, ar jodi no hele male, tole siyenittun bajile. Ne ar jodi oba tui hono hissu no, hai hai jodi podeni ari jacche oi, ari jade jade theng bhangi felebar sombhabona age. Oi je drainot puribar sombhabona age. Hono bade jodi ujokke jodi drainot puribar theng bhangi felai do, aro hospital-ot bhorti obe lebo. No na? Tole eigini sudu mane je otra je sasti dibak noi, er nije hodokkaniyo ini dugot pora puri oi. Tole ami sukkan je oj guri hi guri oi dukkan tani ani siyanor darai. Tarpore bikkene siyanor darai aro hi ekkan sobcheye marattok ekkan osubide or, osubide otte olode oi, ei je tui je gorot hor, to posa baune degodon. To posa baune hi gotton, sini sigodon. Tole siyanottun tara se mon manosikota gori udodon. Karon hi, tara sini degodonne. Tara hoito, oi je hoito tui no thele mane, tara yo hoito ekko pani bodol loi, ha hotte ho najibo. Oi degodonne tui najotte, no na? Tole sini guroune sigodon. Tole tara hon poribese gori udodon guroune. Hon mane iyanonni gori udodon. Tole ekko dangor ole hi obo tara? Se ole ekko dangor no ode age tara yo duri pela. Siyan. Emon poribesh sristi oi jeyegoi. Tole jekke se madokasokto oi jebogoi, okke se pugottun uccho sikka ebong ki ei olo para tattun hi asa guri pari? Tole jati bhobissot ekkore dhongso ono jeyegoi. Ei ekko matol manujottun hi asa guri para jai, no na? Tole ei, ini dara ami hi oi? Ekkore iye oi jeyegoi. Te ami oi ini hodokkani hole mane ek dagi ekkena oi je amar ekkena horo horo bande hamne di, iyeni hoda hoide. Kintu iyeni asole fele dibar noi. Ini jodi, ini opriyo sotto hoda oleyo, ini fele dibar noi. To ini jodi ami hodokkani jodi pale de oi, tole ami hodokkani nijore safe ragei no pari, hodokkani ami safe ragei pari. No na? Ta othoba heya jodi scooter jodi salaite oi, gari salaite oi, tole sai, ama ei je, ei iyate go gele bara go pangan jiyo, ei sibe jai ni. Bodol sagori gore, scooter ano jade, ei dego dui. Te oi je truck ane dui dibo de jaga te dibo dui. Je, mane mada hadi godai, oi je, ekkuno agede, onobode sikitse guri era pai, ekkuno agede, ei je, palona dhormo. Tole se jibonot ses noi. Ejono sere, sai. Tole ei sob, nijere nije hotoduku ami hi guri, oi ami je buji no pari te siyanor darai. No na, to iyanor darai abar hi probhab pore? Ekkan samajikotar ekkan probhab pore. Samajikotar jodi se dhoronor jodi ekkan iye pore de oi, tole somaj hi obo sekke? Sekke susto somaj hi gothon no obo. Sekke somajor moddhe nana negative je iya utpunno obo. Jar karone iyen somajo susringkhol odo noi. Se somaj jokke susringkhol odo noi, sekke siyen moddhe dhormo chorcha obo? Dhormo chorcha no obo. Ta dhormo chorcha no ole mane suk santi biraj guribo, susto samajikota biraj guribo, biraj no guribo. Tahole inittun ekkattun ekkan lagiye lagiye, ekkattun ekkan lagiye lagiye, no na? Te ini ettun amattun hi, ei je bujo poribo. Buji bajai amattun ini hi gora poribo? Borjon gora poribo. No na? Te ini jotokkon porjonto abar nije upolobdhi guri no pare, totokkon porjonto tare ei jodi mui onge hoito bejar hobo. Jekke nije upolobdhi guri paribo, sekke te, o, asole iyen khotikor. Iyen asole more jen khoti gore, mo poribarore khoti gore, iyen samajikore khoti gore. Jar karone ikku no dego. Dhormo joto prochar oye, joto bar prochar oye, kono hi obo obab nei, bhante obab nei, joto prochar oye, kintu totoduku amar dhormo hotoduku prochar oye amar somajor moddhe. Jodi amar somajor moddhe dhormo jodi totoduku jodi prochar odo, tahole ei somosto kerekalani no thilun no? Ei somosto ei je bak bak tak tak ini no thilun noi, somajot icche ei obichar onachar ini no thilun noi, ei je janbo hoto somoy oi je bono biharo iyar moddhe kerari tullon goi. Amar hudukkun iye guribak, somaj committee gothon guribak, gothon guri aro hi goron? Oi noi mile morot ekka ekko hi guribak, ei je hobor pebak, dhuri anibak koi, dhuri ani ene je bara sigun tara guna dhuribak. Te guna dhuri tara sigun hi goron, oi mod hana bojon. Tole oi noi, tara sibere anai guri oi uttune, noi uttune. To Changma Changma ole mane tate osubide ki? Ha? Oda olode tumi sringkhola bojai rakho. Tomar somporko age, somporko thele mane tumi iya obhibhabok ani anai tumi jora bhango odo. Enjuri samajik bisringkhola guri no thiyo. Tui tare tui iye olo bara, ei je iye guribi, ei je iye olo bara jorimana guribi, te abar undi aro ei je Bangalunde golle do golle aro sindi do bej goro no goro. Te hundi jeba mile undi yo. Toile ekkunu betalon no, somossyan no, indiyo je no aro, undiyo je no aro. Ona, toile ei niye hoto probab pore. Gele ora ekko Biswa College-o sindi ekko anjuri bondo guri di. Ei samajik committee. Yo ei dhoronor guri. Ei gojjon, ei je, ei guri arai, ta se bade hobor peye, ta pore hoyekjon manuj iye guri arai mote dibe bondo guri. Ta sibe bondo guri dibe iye. To ei dhoronor hodokkani am bekkunotto soseton lagibo. Ini ei dhoronor sosetonota jodi sristi no ode oi, ei somosto somajor moddhe bicharor name obichar solibo. To obichar jokke solibo, ta siyot tui sothik niyay bichar pebe, jemon ikkunu bortomane ejo. Ekko jodi tui ekkan jodi hono onnayor jodi ekkan bichar sacche de oi, dole bichar pede na. Siyan hoito ekdin ekdin gore diba. Ei nana bhabe probhabito oye. Othocho jothasotto an tui bicharan pede noi. Jara bichar gotton. No na? Toile ei, iyeni bekkune jodi ami adi adale jodi iyeni, ei je somajje jodi ami susringkhol no guri de oi, toile ami aro poroborti hi obo? Amar somaj jibonor moddhe, paribarik jibonor bisringkhola sristi obo. Toile icche sob Buddho dhormo grohon guri pajjon bidai, jibonor protifolito guri pajjon bidai, mui do Japani unore prai udahoron dong. Japani un sole ikkunu, tara onnay kormo no guriba, tore hoti no guriba, borong tor loi no pore, tor loi no pore, tara hi guriba, sittun suri jebak guri. Tore hissu no hobak, tara doge tara suk guri jebak guri, tore hotiyo no guriba. No na, oi tor loi motamote no pore, tui ek mot, mui ek mot, tor loi motamote no mile, oi mui sori jebak. E, oye, tole tui gor, to sadine tui gor. Hene di jebakkoi, no na? Hintu ami do ei momotte hamakkai roja puribo. Tara sole, tara sole diban te ami. O, mari ne mari bole roja puribo, no na? Te sidu hi, ekkono ei je Japanor moddhe doganor moddhe dogandari nei. Te idu tala ugure tala, boi theda iyo tala ugure tala marileyo hi no thai de no. Sudu ei je iyen to otra idu yo, kintu ama idu yo so, ama somajor moddhe yo so, ekkono oi je ekka ekka sunonge ai. Ini samajik hoda ai, ei je tiyan nahi bole udot dile bole no pai. Jokke somaje somaje udot dibe, udot didai, ei je tiyan jate jotha somoye no sujibo. Aro tando bujje gora pore. Tole ekku bondhutto bondhona hene thebo? Bipodot pojje tore di. Tui jokke tui bipodot sari totto phere no poribo. Phere no poribo na? Poribo. Tole sekke jena te bole eker oporer poripurok, eker oporer proti antorikota. Bhai, tui more upokar gojjoi. Iye olo para 1 tiya jagat, iye olo para, tui iye olo para 1 tiya ducchi, iye mor siyen lakh tiya biye para. Siyen aro kritoggota sikar gurinei guri, ekko nomoskar dinei dira odo dorkar noi. Te aro siyen ullo aro hojje gora porette. Tole amar so, amar noitikota na hotoduku mane ami odhopodonot jiye goi. Te aro goi bagi hele bole no don. Te dogandari une maje moddhe bole hon de bagi ai, hi goron aro bole lugi jam nei. Te aro onno, ei je iyen moddhe porogon loi togele no paiyo nai. Tole so, othocho ini Buddho dhormoan ami pale, Buddho dhormor moddhe hi hoye de, onnay kormo no guribala hoye de. Kusol kormo guribala hoye de. Indi ami proti pode pode hi guri, onnay kormo, okusol kormo ami sompadito guri. Te hene ami suge thebong? Te hene suge thebong? Ei je Japanot tiya judi, tiya bag judi puri thele yo bole, hi goron? Ibe tara nijosso hostogoto no goron. Lobak thik age, lone loi thanan gojei dibak. Ei thanai bair guri gojei. Ar thana judi, police judi tara bair guri no paron de oi, sorkari koshagarot jebo sibe. Ar ama idu do no dile bani do nai. Bani do ole ani bakko. Opohoron guri ora hi guriba? Ei je, ta idu guri ade. Indi hoi. Tole, te ami dhormo hotoduku pale. Kintu oi porokkone dujo diye dhormo ano. Porokkone dujo diye dhormo ano. No na? Kintu Buddho dhormo ano hoye de hi? Sunibe, iyenore hi dharon guribe. Tarpor oi achoron guribe goi. Buddho dhormo sudu sunile odo noi. Kintu ama Changmaunor ekkan hi agede, obbes agede, sunibari. Oi je kothin sibor dan iyen ekkan prosongsit. Iye olo onno bhante ele ba onno somprodayor bhante eleyo prosongsa goron. Je Changmaune hub nirobotar sohit, susringkholar sohit dhormo desona sunon. Te siyanore abar hodokkani monot raga. Kintu oi palonor khetre ami hubot jeno bhul guri oi. Sei bhulor karone ei ami ajolanot hi oi? Somi no pari oi. Ajolan pebargan hi oi? No pei oi. No na? Jar karone hi oi? Oi, ami dhormanottun hissu phol no pei. Dhormanottun do hissu no pei. Edok dan guri, edok sil pale, oi, hissu do no pei. He no na hodokkune. Edok guri dan gorong, edok sil pala, je dukko no sare. No hoi hodokkune. Kintu othocho amar hoto iyan moddhe ami amar dujjan dhori no pari. Amar hi oggenotar karone dhori no pari. Jar phole ami oi se hubot bhul oye, siyanore dhori no parim na bidai, te hono hi, oi dhormo anot, oi dhormo palele oi hissu no pai. Te othocho dhormo hi dede, protiti dhormo ho, je hono dhormo, supote porichalito obar lai hoi. Orthat sot upodes dede. No na, honodin hi sur gorloi, dahit gorloi, teng gorloi, maramari gorloi, ei hodagan no hoi. Onnanno dhormo hoda bade ama Buddho dhormo no hoi. Ebong man loiyo no hoi. Se ole hi, prothome ama Panchashilor moddhe nisedhagga jari gojje de hi, je prani hotte no gojjo. To hotte hoda bad, ode hi tare agat no gojjo. Agat hainuri no guribala hoye de, nijo sorilan bujine buji agat no guribala hoye de. Mo hiyenot jen piriye, more marle mar mui jen piriye pang, tare marleyo te piriye pebo. Sutorang nijo hiyegan buji, onnore hi gorona, agat no gorona. Senne porjonto hoye Buddho. Buddho ebong ki sudu hoye de noi, te nije porjonto hi hoye, tar jibonan dinedi, siyanore hi, oi je protibolito gojje, hainuri, je oi jakke Bimbisar raja hi gojje, tar putro konya lab guribar lai boli, tattun posaba nei, se poroborti na Ojadosotru oye de. Bimbisar raja jokke posaba nei, hi gojje, ei je iye dibelai, jago joggo boli dibelai guri ekka posu paki ei sei motamoti rajo harbar do. Ei je Brahmonune ani onai motamoti tobiyon di. Ekkore se iye indi beba beba gotton, guru dorodon, saul dorodon, ekkore bisringkhol kormokando oi jiyegoi. Te Buddho se iye dinedi, Buddho jokke griho tyag gojje, griho tyag gorne porendi adi jar, sini mari mari nejadon, dibe sagon. Te Buddho hotte igun hudu nejor, hoide Bimbisar raja, ei, hoide ta puo no paide, e puo pebalai, dali dibalai, hoide ei saul suor iyun puo porette. Nole ei sidu nejette, honi mari mari nejadon, saul mari. Te se kurun dicchuan dinedi, ekkore motamoti tar monot, ar te tenuan loi, te aro pune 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 gelo. Gele jene jene se jokke, se uddoto oyon, sigun tara boli dibalai boli. To Brahmon un do huji, era makke bela boli. Te hode, Maharaj, ode iyunore boli dibar agedi mo hoda sun age. Mo hoda sun, ode iyunore, ode boli dibar agedi, jodi iyunor poriborte more boli doi, ode tarare jodi boli dinedi ekko jodi mor po bacche oi, ta mui do ekko rajar po, ebong susto sobol, ekko sundor raja guru, ode more jodi boli docche, aro ittun bej ekko dol po no pebe, he? Ittun bej ekko dol po no pebe na, siyon do tirjok prani. Tarare dine jiddur, iye olo bara huji obo, more dile be sittun bej aro double huji obo. Ma, te ekkere Bimbisar raja suni ne suni, amo huji obo, ma, iyen hi hoda? Tar bo ta porisoyan bene be, ekkore hi hoye, sinnittun duri, tar rejjot moddhe, hi, prani hotta nised guri diye ekkore, tar rejjot moddhe hono prani hotta guri no obo. Tara holode, tui jotodin porjonto iye olo bara, tare prothome hi hoye, tare rajyo ek bhag porichalona guribar lai ahban janiye. Ode ode mui mo rajyoan sari sari mui de icchu, ei je mor ei olo bara lokko uddesho, gan muktir pot, pot iye guribar lai boli, abiskar guribar lai boli, aro to iyegan mui ludungi, e? Tale mon no lagibo. Te tare olode thik age, tui je, tumi jo, ode jotokkon porjonto jekke ode tomar iyegan, lokko uddeshoan jekke sondan peba, sekke ode more age ode hi guribagi, ode tomar dhormo dikkito guribagi. Siyot ahban de, te tarpor Buddho hi hoye, jekke Buddhotto lab hoye, tarpor tare ei je Bimbisar rajare age, hi diye udi, ei je, iye guri udi, ei je sikkha diye udi ai, orthat tare, ta dhormo iye guri udi ai. Tole ebar aso, Buddho sudu mane mui ni no hoi, nijer jibonore dine dine yo, ta hi hoye, siyanore proman gori. Ta se olai, ei, sudu hi agat guribalai no hoi. Ei je iya de hotta guribalai no hoi. Ekkore hotteyo nised, agat goronao nised oye. Se olai bo ei je Koroniyo Sutror moddhe ei je mata yatha niyam puttam ayussaka puttam anurakkhe evam hi sabbabhutesu manasam bhavaye aparimana mettam, henjuri hoi dilo na. Ote mata যেমন স্বীয় একমাত্র পুত্রকে জীবন দিয়ে রক্ষা করে, সেরূপ অপর প্রাণীর প্রতিও hi moitri poshon gorana. Tahole enne hoda hudu hi? Kintu ama idu so, ami se iyantu suto one oi, kono na beye beye maramari, beye beye loralori, ebong ki siyan hoda bad do na, sodor beye beye noi na, ei je jaga sompotti lai, no? Jaga sompotti, jaga harahari, e olo para, hoito dangor bebo bej loye, sigon bebo hom loye, sodor beye beye, dangor oni oi ekkore hi jagar lai boli ekkore mora mori. Song babare porjonto jagar lai boli hi enne gotton. Tole ei sob, te ami ei je dhormor iyettu hudu iye jiyegoi, suto jiyegoi. Te suto ole mane hene ami pholan debo Buddho dhormo nottun. Tole ei se olai, orthat Buddho dhormo ama idu jototuku prochar oye, tototuku ami hi guri grohon guri nw pari, nijor jibonor moddhe protifolito guri nw pari. Jokke protifolito guri nw pari, jar karone hi oye, ei ami ejo se, je sugor jinissan ami ejo toge nw pari, no na? Te je hoito bej ojal loi, tole bekkunor suk santi mongol kamona gurinei guri, hoito bej hoda hoyongoi. Ini hoide ekkana amattun je buji sa poribo, buji bajai nijor jibonan porichalito gora poribo. Nijor jibonan porichalito jodi sot pothe guri pari de oi, sekke sukkan hiyottun bor maga potto noi. Gai gai ei je gai gai nije suke santi, manosik santi age. Ei je iye olo para, tar ei je aro iye bhabe santi age. Ekkan iye olo para, ei je hoye debo, Mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Jate hi sotsongor sat sate mor hi oi, bosobas oi. Osotsonge jate mor hi noi, hi bosobas noi. Tara loi hi sakkado noi hoda goi. No na? Te se ole bo honne bo, aj pondit bole padolo jiye, tobuo 100 murukko loi sorgo no jai oi, no na? Te se ole oi somajje doji hodokkani hosto pa oi, dukko pa oi. Te se ole ote jate jonmo jonmantore mor ei sotsongor iyo somagom ok. Te enjori jodi ami iye guri di oi, tole aste aste guri ami iye obo, ei je dhormo somporke sarsottota aste aste buji pari. Se ole iyenor je iyen pebala jeni onusilon gora poribo. Onusilon gora poribo, jana poribo, sune ta, dare ta, chare ta, suna poribo, dharon gora poribo ebong achoron gora poribo. Achoroneo hi oye? Dhormo, se ole hoye jone kormoi dhormo oye de. Te achoron gorle oi na dhormo, na achoron no gorle hi? Honodin siyanor phol ami pebo na. To jai hok, ekhono suk, shanti, mongol kamona gurinei guri, je edokkani hoda holung, te iyeni hoito jiyan oi de oi siyanore grohon guriba, jiyan noi de oi siyanore hi grohon no guriba, siyanore fele diba. Oi, iyan bole oi, iyan upokar lagibo, siyanore grohon guriba. To sannye jodi je mui hong boli, ba Buddhoyo hoye, ode Buddhoyo hoye de hi, mui hong boli, ei je tomar tumi grohon guriba emon hoda noi. Te tomattun hoide iye age, hoide bibek, bibesona, iyen age, siyen bujinei buji nijore hi gorana, se pothe porichalito gorana. Te jai bekkunor suk shanti mongol ok, te ei je iye olo para, tara je udicche, je icche sutro sunnon, osto poriskar dan gojjon, Buddho murti dan gojjon, ar jaga dano gojjo tumi, tahole ei iyanor darai tomar je suk shanti mongol ok, ei hoda huni. Sadhu, sadhu.